domu to się psuje. Tato, coś tu nie pasuje. Tato, poczytaj bajeczkę. Tato, popraw poduszeczkę. Tato, pomóż mi zbić gwoździe. Tato, czy tak można? No a tata jest zmęczony, bo pracuje cały dzień. Aby zdrowi wszyscy byli, co dzień martwić musi się. Kiedy przyjdzie już do domu, to odpocząć wtedy chce. Oszczędzajmy czas ten tatę, bo popsuje nam się też. Dzisiaj ja tacie pięknym ukłonem powitam. Wyprowadzę psa na spacer. Niechaj będzie dziś inaczej. Zrobię dla taty laurkę. Kupię śmietankową rurkę. Narwę kwiatuszków na łące. Serce dam gorące. Tata jest zmęczony, on pracuje cały dzień. Aby zdrowi wszyscy byli, co dzień martwić musi się. Kiedy przyjdzie już do domu, to odpocząć wtedy chce. Oszczędzajmy czasem tatę, bo popsuje nam się też. No to wszyscy.